Illermi aallakaatitsinissatsinnut tamassa. Uapuavi savalammiormiusuut kalaallisuumut nutserneqartoq saqqummerpoq. Pulaartussarput siulleq tamassa, uterfigiumaarpatsigit. Sapaatiuppat juullilernerani tusarnaartitsisoqartussaammat pulaartoqarumaarpugut aamma Air Greenlandimut attaveqarumaarluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukiorpassuarni Savalimmiuni najugaqarsimasoq maannalu Nuummut, Nuummiunngortoq immaqa taamatut oqarluaannarut ilaquttatillu. Kaja Samsom, tamassa. Qujan. Tassa aasaq manna Savalimmiuniit maanga nuuppusi. Qanorippa nunatsinnut uteqqilluni? Assut pilluarnaqaaq. Aamma silagaqattaarnera, qilallu kusanaqattaarnera assut pilluarnaqutaaqaaq, meeqqallu tulluarlutik atuarfik nuannarigaat taavalu kammattaajortorlutik, kalaallisut ilikkalareerlutik. Ja, ilaquttat allat takuneqanngisakka aamma takeriaannanngorlugit. Ja, Savalimminnut usornanngeqaaq ullumi anorersuarsiortut. 70-inik tikittarpai. Nalinginnaava taanna? Ukiumut arlaleriarlugu tassa taamaasinnaavoq. Uanga aatsaat tassa misigivara ukiut arlallit siallernani qaammaterpassuit. Tassa Kaja, savalimmiormiusut ilinnialeqqaarneri immaqa uterfigilaartuugutigu. Qanoq isillutit ilinnialerpigit taakku oqaatsit? Tassa nunasigama eqqarsarlunga ilinniartariaqarlugit oqaasii. Taakanermiunngorsagama, tussaagamami. Aamma nuannarigakku ilinniarlugit allat oqaasii. Tassa. Aamma immaqa ittuga Savalimmiormeeriarmat, uannut imatut ajornarpallaanngilaq ilinniarlugit. Immaqa ilinnialeqqaarnippit nalaani Ordbogimik qiviagaqarsinnaasarpit imaluunniit suut atorpigit? Ordbog atorpallaarnikuunngilakka, kisianni iluaqutaasimassagaluaqaaq. Kisianni tassa nammineq ilinniarujoornikuuvunga, aamma atuarnera iluaqutiginikuuara savalimmiusuinnaq oqaluttut. Kaja, uterfigissavakkit. Tassa Ordbogimik savalimmiormiusuumiit kalaallisut suliaqartoq oqaloqatiginnginnerani 2022-mi Savalimmiuniikkatta Ellen Nishammer pillugu ilanngutassiarisimasarput takulaassavarput. Savalimmiut aamma Kalaallit Nunaat uummateqarfigai. Paamiuni peroriartorpunga, 15-inik ukioqalernissama tungaanut taakani najugaqarpunga. Taava tamaanga Savalimmiunut nuulaariarlunga aamma Kalaallit Nunaannut uteqqinnikuuvunga Nuummilu ilinniarnikuullunga. Taamaammat kinaassutsimik ilusilersorneqarnerani assut tassami pingaaruteqarnikuuvoq Kalaallit Nunaat. Aamma ulloq manna tikillugu kinaassutsinnik ilaasorujussuuvoq. Naallu Savalimmiuni massakkut najugaqaraluarluni meeraanermini misigisani puigukkiussarai. 89-iminngaanniit 2004-mut Paamiuni najugaqarnikuuvunga. Meeqqat atuarfianni atuarnikuuvunga taakani kammattaartorlunga, tassami meeqqatut peroriartorfigalugu. Kinaassuseq tassani ila ilusilersorneqangaatsiartarami ukiuni taakkunani. Taamaammat Paamiormiuuneq taanna aamma initoorujussuuvoq. Igalavarunnaarnikuugaluarlunga kisianni Paamiormiut ilagigaangakkit seeruttarpunga. Ellenip qanigisai nunatsinni qangaanerusoq aamma najugaqartarsimapput. Aamma taakku Kalaallit Nunaanni attuumassuteqangaatsiarput angajoqqaakka. Imaattoq, ataataga meeraalluni imaluunniit inuusuttuaraalluni Nuummut nuunnikuuvoq. Aatagigaluara umiartortuunikuugami Kalaallit Nunaanni. Taamanili ataatakkut tassami Kalaallit Nunaanni attuumassuteqalernikuupput. Anaanagalu 86-imi aamma Nuummut nuunnikuulluni. Taava aamma ukiorparpassuit Kalaallit Nunaanni najugaqarluni. Suli aamma taakkua Kalaallit Nunaanni attuumassuteqangaatsiarput. Ja, kingumut qivialaareeratta Savalimmiunut Klaksvíkimut maanna attaveqarfigaarput Elin Nishammer. Haluu Elinni. Haluu. Qanoq ippisi? Ajunngeqaagut. Ajunngilagut. Pilluarit Aalborg kingulleq suliarisimasat naammassimmat. Qujan. Tassa kalaallisuumiit savalimmiormiusut Aalborg 2020-mi naammassivoq, massakkut muminga. Tassa savalimmiormiusuumiit kalaallisut Aalborg oktober 30-ani saqqummerpoq. Suliat 2019-imi suliarilerakku kiisami naammassimmat, qanoq misinnarpa? Tassa tupinnaqaaq nuanneqaaq. Taavalu oqiliassannalaartut aamma aniguisimaarnartut kiisami naammassimmat. Upernaarli suliaq naammassigaluartoq kisianni aatsaat oktober 30-ani saqqummersipparput. Ja. Nuanneqaaq, tupinnaqaaq. Immaqa una suliarinera aqqussua eqqarsaatigalugu kikkut ikiortiserisimavigit, qanoq isiorpit? Tassa suleqatigiinneq aqqutigalugu pinngornikuuvoq una suliaq. Tassami oqaasileriffik suleqatiginikuuarput, uanga saqqummersitsivik Sprotten taama atilik, Savalimmiuni saqqummersitsivik. Tassa qanoruna. Taanna aqqutigalugu suliaq aallartinnikuuvoq, taakkua sulisitsisorivakka. Taava kisianni oqaasileriffik suleqatiginikuuarput, oqaasileriffimminngaanniit Aalborgit, taakkua internetsimiittut taka, taakku atornissaannut akuerisaanikuugatta, taava ukua kalaallisuumiit qallunaatuumoortoq, taavalu qallunaatuumiit kalaallisuumoortoq. Taakkua aallaavigalugit taava qallunaatoortai savalimmiormiutuunngortittarlugit. Tassaniippoq suleqatigiinneq periarfissinera taanna. Taava aamma ikiorteqarnikuuvunga suliaq annertunersaa, uanga ingerlannikuuara kisimiillunga annerusumik. Kisianni taava ukioq ataaseq affarlu kingulliit naammassingajalerlunga, anaanama ikiornikuuaanga, Lena Nishammer. Tunniutiinnaleruttorlunga tassa unittooqqallunga anaanama ikiulernikuuaanga. Qujanavippoq. Tassa oqaatsinik katersiniarnerit qanoq issimava? Tassani imaat, ukua takamiittut Aalborgit atorluarnikuuagut. Taakkua, qanoruna, atornissaannut pisinnaatitaat, pisussat attaaffiit pigatsigit taava imaat oqaatsinik ujartuinikuunngilanga. Taakkua oqaasii, tassami, oqaatsit tassaniittut, qallunaatoortut, aallaavigalugit taava nutsertarlugit. Kisianni ilaanni tulluarsaalaartarnikuuvunga soorunami qallunaat savalimmiormiullu oqaasii assigeeqqissaannginnamik. Taavalu ilaanni oqaatsinik piiaanikuullunga. Immaqa taanna eqqaalaarsinnaavara ila, Savalimmiuni orpippassuaqannginnatta, orpippassuarnut tunngasut piginnginnatsigit taakkua oqaatsit piiarnikuuakka, Kalaallit Nunaanni aamma ila pisariaqarpallaanngimmata, savalimmiormiut oqaasii eqqarsaatigalugit. Taavalu qimuttuitsoqarnermut tunngasut aamma maani qimuttuitsoqannginnatta. Soorlu tamakkua tulluarsaanerit pilaarnikuupput. Assa. Pulaaqqatit Kaja aperilaassavara, Kaja illit aamma ukiorpaalunni Savalimmiuni najugaqareerlutit maanga nuukkavit. Massakkut Aalborg taakkua saqqummertut. Qanoq igivigit? Qanuan, ja, iluaqutaasuarsimassagaluarpoq uannut aamma taamani atorsimasuugukku. Kisianni torrak assut suliaq angeqaaq, Elinippajuk. Illit Savalimmiuni najugaqarallaravit kalaaleqatitit, uku immaqa nunaqarfissinniittut pinnagit, Tórshavnimiittut imaluunniit allamiittut. Arlaatigut oqariartuuteqartarpat savalimmiormiusut taanna ilinniarniarsarine qanoq innersoq? Taannartaa, ja, tassami. Imatut oqallisiginikuunngikkaluarparput kisianni, ja. Naluara qanoq issanersoq. Ja. Pikkunarsimassavarput kisianni tassa illit anaanat ilaquttatit aamma najugaqarnerit iluaqutigisimassuatit. Ja, iluaqutiginikooqaakka. Aamma akuuniarneq assut pingaartorujussuuvoq ilinniassagaanni oqaasii. Kalaallisut savalimmiormiusut qallunaatullu immaqalu aamma tuluttut suut atornerusarpisigit? Tassa uanga Savalimmiinik ulluinnarsiutiginikuuara meeqqakkalu uigalu. Savalimmiit oqalunneq. Taavalu soorlu suligaangama sukkasuumik oqalunniassagama taava qallunaatuartariaqartarpunga. Taava anaanagalu kalaallisut oqaluttarpugut, aqqalugalu. Taava aamma turistimik sulinikuugama taava tuluttut oqaloqattaartarpunga aamma ullut tamaasa. Taamaakkami ima ilaanni oqarlulaartarpunga kisianni tassami pikkorissartaqaanga. Iilinni massakkut taanna saqqummertoq qanoq tiguneqarpa? Qanoq qisuariartoqarnersoq? Ja. Tassa inuit nuannareqaat, nuannaaqaat. Immaqa nunatsinni imatorsuaq saqqummiunneqarpallaannginnami qisuariartoqarpianngilaq Kalaallit Nunaanni. Kisianni Savalimmiuni imaattoq assit nutaarsiassaniikkami, tassami raatiukkut aallakaatitsisuni pulaarama. Taava tassani avammut nittarsaanneqangaatsiarpoq. Inuppassuit qisuariarlutik nuannaralugu pilluaqqusillutik. Nittartakka. Taava Savalimmiuni aamma kalaallit nuannarivaat. Tassa saqqummersitsinermut tunngatillugu unnuk ataatsimoortigigatta, tassami unnussiuaartigigatta aamma takkussuuttorpassuupput, kalaallit aamma Savalimmiuniittut, Savalimmiormiullu. Nuannersuarpoq unnussiuaaqatigiinnertaa. Nittartakkap hjemmesidep assitaa immaqa takulaartuugutsigu. Ja. Tassa, ja, nittartakkami taanna sprogten.fo tassuuna iserluni paasissutissat sorpassuit aaneqarsinnaapput. Nittartagaq taanna qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa saqqummersitsiviup Sprogtenip nittartagarivaa taanna. Kikkulluunniit atorsinnaavaat, akeqanngilaq. Tassaniipput ordbogerpassuit. Nittartagaq iserfigeqqaaraanni savalimmiormiutut allaqqavoq. Kisianni tuluttuunngortissinnaavoq. Ajoraluartumik qallunaatut kalaallisulluunniit oqaasertaqanngilaq nittartagaq imminut. Kisianni taava tuluttuunngortikkaanni assersuutigalugu taava online dictionaries, ordbogit internetsimiittut alakkarneqarsinnaapput, massakkut ordbogit 20 sinnerpaat. Eqqaamaqqissaanngikkaanni qassiunersut, immaqa 24 missaanniipput. Savalimmiormiutuumiit oqaatsinut assigiinngitsunut. Taannalu nittartagaq ammaraanni ordbogerpassuit akornanni qeqqata missaanniipput. Kalaallisuumiit savalimmiormiutuumut, taavalu savalimmiormiutuumiit kalaallisuumut ordbogit. Kikkulluunniit taakku atorsinnaavaat, akeqanngillat, nunarsuarmi sumiluunniit nittartagaq tassa alakkarneqarsinnaavoq. Torrak. Taava tassa Savalimmiut, Kalaallit Nunaat Danmarkilu naalagaaffeqatigiimmata ordbogit taakkua illit suliarisimasatit qanoq pingaaruteqartigilerpat, sutut imaluunniit qanoq atorluarsinnaavagut, sukkut iluaqutitaqassappat? Tassa uanga isumaqarpunga pingaartorujussuusut. Soorunami immaqa inuppassuit eqqarsaatigerpiarneq ajorpaat. Kisianni naalagaaffeqatigiinnermi Kalaallit Nunaat Savalimmiut ilaagatta. Assigiinngitsorpassuartigullu suleqatigiinnerit ingerlasareerlutik pioreerlutik, politikkikkut, kulturikkut, timersornikkut, assigiinngitsorpassuit allat. Taava oqaatsit immaqa ilaatigut aporfiusarsinnaagamik, ordbogit arlaatigut iluaqutaasinnaanissaat tassa takorloorpara. Neriullunga suleqatigiinnerit suli pitsaanerulissat imaluunniit nukittorsarneqarsinnaasut. Ordbogit taakkua suliarisimasatit pillugit avammut nittarsaassissamaarpit? Tassa neriuppunga imatut aalajangersimasumik pilersaarusiornikuunngilagut kisianni tusagassiuutinut attaveqalaarnikuuvugut tamaanilu Kalaallit Nunaannilu, taava eqqaariikkattut raatiukkoorpunga aamma maani Savalimmiuni. Neriuppunga aamma upernaaruluunniit arlaatigut nittarsaassinnaassallugu. Massakkut ulluni makkunani ulappeqattaarnermik ilinniagara naammassileruttorakku. Taava neriuppunga upernaaru piffissaqarneruleriaruma Kalaallit Nunaanni aamma nittarsaanerusinnaasut. Taava isiginnaartut eqqarsaatigalugit immaqa savalimmiormiusut paasisaqarusuttut imaluunniit aamma savalimmiormiut kalaallisut paasisaqarumasut taakkua qanoq kaammattorsinnaavigit? Tassa Aarboq atorluarnissaanut kaammattorsinnaavakka. Kikkulluunniit tassa atorsinnaavaat. Taanna neriuppunga periarfissaq atortuarneqassasoq. Aamma tusartarpakka tassa Aarboqimi atuisartut, naapitseriasaartarpunga assigiinngitsunik soorlu kalaallit savalimmiunut nuunnikut taanna atorluarsinnaasarpaat ilinniaraangamik. Aamma savalimmiormiut Kalaallit Nunaanniittut. Ija. Tassa kaammattorusuppakka atorluarnissaanut. Taavalu aamma Aarboqi ila una internetsimiikkami taavalu nutarsarneqarsinnaalluni oqaatsinik arlaannik maqaasisaqarusi imaluunniit amigaatigisaqarusi ilaanngitsunik, aamma attavigisinnaavassinga nittartakkami, Aarboqi iluani ujartuigaanni, aamma oqaaseqaamik nassiussisoqarsinnaavoq kommentarimik. Taava soorlu ilanngusserusukkaanni oqaatsit amigaatigisat tassuuna eqqaaneqarsinnaapput. Toqqaannaq taava uannut nassiunneqartassapput. Neriuppunga atorluarneqassasoq. Ja. Kaaja aperilaarusuppakka tassa nooqqammivusi meeqqasi aamma kalaallisut oqalullattaalereerput. Savalimmiormiusut oqaatsit immaqa iperavissinnaanavianngilasi, qanoq isiussamaarpisi uillu? Tassa ulluinnarsiutigatsigu savalimmiut oqalunneq. Tassa automatiskinngortarami qanoq tuunerpoq. Iperavinnavianngilarput imatut. Kisianni meeqqakka aamma kalaallisut, qanormaa, ilinniartitsisaqaakka. Ja. Uku assit sarsuaatitagut tassa toqqorsivimminngaanneersut. Aajukua tassa nerisannut tunngasut pillugit saqqummeerujoorputit. Immaqa uku kalaalimerngit maqaasilaarpigit? Assut. Ja, assut. Ingattaqaaq juullilernerani savatippassinga nerisaratsigu. Taanna maqaasisaqaara. Ja, ja. Tassa juullilersorsuummat Elinni aamma Aarboqi tassa isiginnaartunut oqaatigiinnarsinnaavarput Aarboqi taakkua nittartakkami takuneqarsinnaammata. Juulli ornikkatsigu Savalimmiuni juulleriartornerani tusarnaartitsisoqartarpa? Ja. Tassa assigiinngitsunik tusarnaartitsisoqattattaasarpoq. Sapaatiummat uagut tusarnaariarpugut juullerpaluttumik tusarnaartitsisunut. Immaqa illoqarfigisatsinni pingaarnertut tusarnaartitsineq pisartoq eqqaasinnaavara, qarlortartartut illoqarfitsinni byorkesterimi immaqa taaneqarsinnaasut. Oqaluffimmi tusarnaartitsinera. Taanna juulliliivinnerani pisarpoq. Immaqa juullilernerani sapaatit kingulleq. Immaqa. Eqqaamaqqissaanngilara ulloq sorliunersoq. Oqaluffik ulikkaavittarpoq. Nuannersorujussuusarpoq taanna tusarnaartoq. Aamma imaattoq. Orpiliaq arfininngormat orpiliaq illoqarfimmi ikinneqarmat aamma qarlortarput. Taakkua uanga nuannarisarpakka assut juullerpalaartumik qarlortartut. Elin Nishammer, tassa juullilersorsuummat Savalimmiormiusut nunaqqatitit sinnerlugit kameramut isigiitigalutit pilluaqqusiinnarit. Ja. Kære øl, særlig højt samtidig. Grønlændingar í Føroyum og føroyingar í Grønlandi. Eg vil ynskja tykkum øllum eina gleðilig jól, og at tit skulu hava eina góða og friðsæla jól, og at tit koma væl inn í tað nýggja árið, og ynskja tykkum alt tað besta í Danuja Arnold. Ja, taamaasilluta aamma Savalimmiuninngaanniit pilluaqqusisoq oqarpoq, tassami aamma Savalimmiormiut nunatsinniimmata. Iilinni qujanarujussuaq peqataasinnaagavit, orkaaviliallu naammassilluassamaariuk. Juullisiorluassama-. Qujan, ilissi juullisiortuarit. Ja, qujanaq illinnguarlu. Ja, tassa Kaaja imaattoq, Savalimmiuni juullertarnersi nunatsinnut massakkut utereerlusi. Sukkut allaanerussuteqarpa? Savalimmiuni soorlu juleaftenertarami aatsaat unnukkut oqalugiarluni, oqaluma, nej, naalagiarluni. Tallimanut. Taava aatsaat tassani nerilluni. Nerisareernermi poortukkat ammarlugit. Taava maani ullaannganiit. Taanna qilanaarivarput assut. Umatut utaqqersuarnata kisianni. Ja, aamma misiginikuuginnakku ukiut 15 assut uannut allaavoq. Kisianni malugusunnaqaaq. Aamma ulapputeqarnereqaanga maani Nuummi. Savalimmiuni ila nunaqarfimmi mikinermi. Taamaanna suliassarpassuit, illoqarfik aktivitetit, atuarfimminngaanniit. Taava kisianni nuanneqaaq aamma nammineq nerisassarput, nammineq uumasuuterput nerisarnikuugatsigit. Taanna maannakkut taava pisiniaqattaartalissaaq. Taanna ajortaa aamma allaalaarpoq. Uku ilaquttasi massakkut najortussaannginnassiit misigissutsit suuppat? Allaaqaaq, aamma soorlu tassami. Svigermorakkulluunniit ananakkulluunniit, taakku qujagisarami juullikkunni. Taava uanga nammineq kisima maannakkut ilaqutakka. Tassami. Igassuunga inikisima. Aamma taanna allaalaarpoq. Kisianni uanga qilanaareqaara assut meeqqallu misigitikkusullugu juulli qanoq innersoq maani. Kaaja, tassa imaattoq. Iilinni Savalimmiuninngaanniit pilluaqqusereermat illit aamma Savalimmiuni ilaqutaqaravit. Saallugit inuulluaqqulaarniakkit. Hey, tykkum øll í Føroyum. Grønlendingar ella familja. Eg ynski tykkum eina gleðilig jól og gott nýggjár og alt tað besta framyvir. Eg sakni tykkum, men vit hava tað gott í Nuuk. Aa, dejligt. Ja. Tassa tusaakannersinnaavara tassa baajerluaritit. Kaaja Samson, qujanarujussuaq aamma illit pulaarsinnaagavit. Qanortoq decembarip qaammataani pisussat eqqarsaatigalugu nuannisarluarisi, qujanarlu pulaarsinnaagavit, massakkut sammisamut allamut saassaagut. Qujanaq. Uangalu qujanaq. Nalliuttut orninneranni kingumut maanna katersuunnerit akulikillipput. Decembarip qaammataani qilanaarineqartartut ilagaat juullilernerani tusarnaartitsisarneq. Siorna Hans Egedep oqaluffiani tusarnaartitsisoqarneranit pisumit tigulaarissaagut. Takusagut nuanneraluaannarput. Pulaartukkaat ukua, tassa palasi Iivalu Raima aamma Christian Petersen tamassa. Qujanaq. Immaqa isiginnaartut eqqarsaatiginerullugit siullermik immissinnut ilisaritilaartuugussi, siullermik Iivalu. Qanoq? Suu. Uanga maani palaseqarfik Nuummi palasiuvunga. Taavalu palaseqarfik Nuuk akisussaaffigalugu. Tassani ilaapput Kapisillit Qeqertarsuatsiaarlu. Sumiuuit? Ilulissarmiuuvunga. Aa. Ja. Christian, illit? Uanga maani Nuup palaseqarfiani pililiuvunga ukiuni 22-ni. Taavalu Kangermi inunngornikuuvunga ukiut 50 maani Nuummiuuvugut. Assa. Sulinersi taanna iserfigilaarumaarparput itinerusumik aamma suliasi pillugit. Tassami decembarip qaammataani aamma ilissi ujappunnerpaasinnguatsiarassi. Siullermik Iivalu, tassa juullilernerani tusarnaartitsisarnerit taakku nuannarineqarluartuusarput aamma saniatigut soorunami naalagiarnerit. Pilersaarutit maannamut qanoq ippat? Pilersaarutit assigiinngitsut decembarimi pisussat taakkua inissereernikuupput. Taavalu sapaatiuppat aamma juullimi tusarnaartitsineq aamma piareereernikuulluni pilersaarusiornera. Siorna ukua erinarsoqatigiit ataatsimoorlutik immiunneqarsimasut takoreeratsigit pisussat qanoq oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa ullormi tassani marloriarluta ilagiisinniisaat peqatigalugit aaqqissuussisarpugut, ullormi tassani siulleq tusarnaartitsineq marloqeqqat aallartittarpoq. Taavalu kingulleq sisamanut aallartittarluni aamma. Tassanilu erinarsoqatigiit assigiinngitsut erinarsortussaapput aamma saqqummiussillutik. Tassa aamma ataqatigiissaagassaasarsimassapput. Suu, ataqatigiissaartarpugut. Taakkua pilersaarutit aallartittarput kingusinnerpaamik oktoberimi. Oktoberip aallartinnerani. Taamaalilluta piffissaqarluarluta aaqqissuussisarluta ilagiitsinniisaat siuttoralugit. Uku erinarsoqatigiit taavalu aamma peqataasussat allat aperineqartarpa, qanoq soqutiginnitsigisarpat? Una ukioq manna aggersaanikuuvugut soqutiginnittunik. Taakkualu aamma soqutiginnillutik saaffiginnittut qujanartumik amerlajuaannarput. Taavalu aamma peqataajuaannartut ukiut tamaasa aamma taakkua suli kajumissuseqartarneri peqataanissaminnut nuannertartorujussuuvoq. Christian, illit aamma juullilernerani tusarnaartitsineq toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat sulissuit? Aappi, massakkut aasiit sapaatiuppammi suliassat aallartilerput, imaattoq sapaatiuppat tusarnaartitsinerit taava aamma sapaatip pingajuani imaattoq qujanartumik utoqqaat minineqanngillat, utoqqaat illuanni taavalu Ippiarsummi. Utoqqaat illuaneereeruni Ippiarsummut taava aamma tusarnaartitsiartussapput ukioq manna. Qujanavippoq. Taava Iivalu ukua tassami juullilernerani aamma nunaqarfippassuummata illoqarfiillu aamma uku anginerusut mikinerusut eqqarsaatigalugit palasinit orninneqarnissaa qanoq ataqatigiissaarpisiuk? Tassa soorlu uanga palaseqarfik Nuummi akisussaaffigisakka nunaqarfiit. Taakkua Kapisillit orninneqartussaapput sapaatip akunnerata tulliani. Taamaannakkut Qeqertarsuatsiaani palasi aamma naalagiartitsivoq. Illoqarfimmi ukua iserfigilaarsinnaavigit imaluunniit tassami biskoppit aallaqqagami? Aa. Suu, taakkua illoqarfiit palaseqanngitsut palasinik orninneqartussaapput. Qujanartumik palasisoraarnerit aamma ikiortigilluartaratsigit. Suu. Taavalu taamaasilluta illoqarfiit tamarmik palasimik naalagiartinneqassallutik. Taanna tuppallernartuuvoq tamatsinnut, uagut ilagiittut imaattoq. Aamma attortisimaarfigisaratsigit nalliuttunik palasimik naalagiartinneqarnissaq. Innuttaasut taamatut orninneqartarnertik qanoq igisarpaat? Taamannak orninneqartarnertik qujamasuutigisaqaat. Aamma pingaaruteqartorujussuusarami uagut kalaallit ilagiittut taamannak nalliuttorsiornermi oqaluffik pingaartittaratsigu. Taavalu uagut aamma palasitut sulisut aamma uatsinnut persuarsiutaasarluni ukiup naalernerani takuneq ajukkagut sapaatit taakkua juullikkunni naapissinnaasaratsigu, taanna tuppallernartuaannarpoq. Christiane, tassa ukiut 22 sulivutit, sulilu maannamut suliuarsinnarlutit. Oqaluffinnik iseraanni takussaasaravit, illit suut maluginiartarpigit? Tassa pisussat assigiinngitsut taakkua suliarineqartarput imaat. Soorlu ulluinnarni ataasinngornermi tallimanngornermi ilaatigut inuppassuit isaasarput. Imaat kuisinnarmut allagartani kuisitsiniartut, katinniartut tamakkua allanngortitsiniartut tamakkorpassuit naammattuugassaasarput. Ilisarnanngitsut ilisarnartullu ukiup ingerlanerani naapitassaajuarput. Sapaammi naalagiartitsisoqartarmat. Taava qanoq sapaatip akunnerani suleriaaseqartarpit? Sapaammi sulisuaannarpit imaluunniit qanoq ittarpa? Tassa programmi piareersimagaangat taava naluneq ajorparput qanoq iliornissarput. Tassa sapaataannarni ullaakkut qulingiluanut siani siulleq aallartittarput, taava quleqeqqa taava naalagialernermi qulinuugaangat. Tassa taanna kingullertut aallartittarpoq. Taava naalagiarneq siani qulingiluariareeraangat naalagiarneq aallartittarpoq. Illimmi suliartoraangavit, suliat suut aallarniutigisarpigit? Tassa ullaakkut arfineq-pingasunut suliartoraangama, tussiutissat, tussiutigititassat taakkua nivinngaasartarpakka normut. Taavalu suliassat allat, ajoqipatuasulluunniit suliassaat oqilisaassisarpunga aamma. Ileqqoriinnartaraakka ilaannikkut immaqaluunniit ingiangajattarpakka. Sungiutiinnarnikuugakkit. Aammami juullilernerani tusarnaartitsinerni kiinnat takussaasarami ilaa. Ja. Taamatut suliaqarnerit oqaluffilerisuunerit qanoq igiviuk? Tassa ukiuni taakkunani piserineqartarnera nuannarisorujussuuara aamma qallunaatut piserineqartarpunga kalaallinik soorlu katittoqaraangat aappaa kalaaleq aappaa tuluttut oqaluttoq taava qallunaatut oqaluttup tuluttut atuareeraangagu uanga kalaallisut atuagassartaa atuartarpara aamma. Taavalu aamma qallunaatut naalagiarnerni imaat isernermi qinnutit, anilernermi qinnutit aamma misilittagaqarfigaakka. Palaserpassuit erinarsoqatigiit allallu aamma inuppassuit naapittarsimassavatit. Tassa palaserpassuit maannakkumut suleqatiginikuuakka. Erinarsoqatigiipput aamma maaniikkaangata, katerikkaangata, naammattoortarpakka. Oqarsinnaavunga nunatsinni sineriak tamaat ilisarisimasaqarfigaara. Taava nuannertartorujussuuvoq. Aamma ilaatigut allaminngaanniit, illoqarfeeqqaminngaanniit allaminngaanniit tikit. Palasimik saaffiginninnatik uani saaffiginnikkaangat nuannertarpoq aamma. Ilami immaqa aamma oqaluffiit kaasarfimmiorivatit ilaa. Tassa taamatut oqarsinnaavoq sianertoqaraangaluaraangamaluunniit sianertoqaraangat. Tassa sumiissusaa immaqa tamaasa kaasarfimmioraakka. Ilitsersuuttarpakka. Ivalup oqarneratut unnia feriaraangavit maqaasinartartutit. Taamaappoq, aa. Ilumut, tassa taamaakkami. Amigaatigisaqaarput imaattoq feriaraangat. Imaattoq feriarnermut taanna immersukkani tunniukkaangatta imaattoq. Atsiorusunik ajoraluarpara. Kisiannili tassa allatut ajornaqaaq taamaattariaqarmat atsiortarpara. Muminganik aamma palasitut oqaluffilerisut sianertut allallu suleqataasut eqqiaasut ilaa aamma taakkua toqqaannartumik takuinnajoraluarlutik aamma naapittarsimassuatillit. Soorunalimi ia ullut tamaasa taakkua peqatigiuarpagut aamma ullaarnganiit sulineq aallartikkaangat suliffimmut iseraangama tulleriiaateqqissaarlugit tamaviisa tamaasa ilassiortarpakka, pissutsit assigiinngitsut imaattoq pissusilersuutit suliffik nuannersuummat, iserninninngaanniit nuannersumik peqatigiinneq taanna pingaartittorujussuusarpara. Taamaalilluta suliffitsinni suleqatigiinneq nuannersumik aamma oqitsumik imaattoq ingerlaniassammat suliagut aamma oqitsuinnaannik ajormata. Assit ilinnut tunngasut takulaarsinnaasuugutsigit immaqa apeqqutigilaarpoq qanga palasinngorpit? Tassa 2021-mi aatsaat palasinngorpunga. Taassuma siuliani Allorfimmi katsorsaasutut suleqqaarnikuuvunga oqaloqatiginnittarneq taanna ilikkarusullugu. Ja. Assit uku alutornavipput Sisimiuni sumiuk? Una Ilulissani. Taava sinneri Ilulissani, Sisimiuninngaanneersuupput. Decembarip qaammataa sorpassuarnik aamma pisoqarfiusarpoq aamma inoqarpoq immaqa kisimiillutik juullertunik. Arlaatigut taakkua qanoq inissaqartinneqarpat? Tassa taakkua ukiut tamaasa aamma oqaluffitsinninngaanniit aaqqissuussisarpugut, ukua angerlarsimaffeqanngitsut taavalu aamma peqataarusuttut, taakkua tamaasa tikilluaqqullugit aaqqissuussisarpugut nereqatigiinnermik taallugu. Tassani peqatigisarneri uagutsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taavalu soorunalimi aamma ulluinnarni sapaatiniluunniit pisariaqartitsisoqartillugu aamma ima suliffipput nuannaritigisarparput allaat peqatiserinnittarluta, oqaluffimmeeqatigalugu immaqaluunniit arlaatigut ilalersorlugit. Taanna immaqa palasit neriorsuutimi tullimmut asanneqqussut. Taanna taamannak, qanoq oqassuunga, palasiungaaratta kikkut tamaasa iluarusutsikkusullugit immaqa taamannak iliuuseqartarpugut juulleriartornerani tamatta kisimiittutut misigisimassannginnatta. Kristiaat, tassa oqaluffilerisut saniatigut ukua ilagiisinnissaa aamma suleqatigineqartarsimassapput. Ilusilersueqataasarsimassapput. Suliassat oqaluffinni assigiinngitsualuppassuupput. Pisartut soorlu aamma ilisinerni tamakkunani siullermik sulilerpunga taamanikkut 2002-mi ukiumut 90 inortaraat. Massakkut ukiumut 100 sinneqartalerpugut illoqarfinnut allaninngaanniit tamakkua ilanngullugit angallanneq akisunermik nassiutiinnarsinnaannginnamikkit. Tassa suliassarpassuusarput ilaannikkut sapaatip akunneranut, kisianni massakkut ukiuni kingullermi maani ikiorteqaleriarama assut oqiliallappoq. Oqaluffiit marluk ingerlanniarneranni. Siullermik uteqattaartarama Annaasitut oqaluffianut taavalu Hans Egedep oqaluffianut. Aamma eqqiaasoq, eqqiaasoq sungiusigaangami ikiortaallatsiartarnera taanna assut iluaqutaavoq. Sorpassuit suliarisinnaasarpugut oqaluffimmi. Siornatigut aamma soorlu Qallunaat Nunaanninngaanniit tikeqartoqartarpoq imaat tusarnaartitsiartortunik. Taakku aamma parnaarussivissuarminngaanniit marloriarlutik aamma tusarnaartitsiartornikuupput Hans Egedep oqaluffianut. Allamik tikeqartoqarluni nuannertartorujussuuvoq. Taavalu aamma ukiut 20 missaanni ilagiissiniissaanni ilaariarama imaat tamakkununnga saaffiginnittoqaraangat ajornanngikkaangat akuersaaqataasarpugut. Ivalu tassa juullilernerani tusarnaartitsisarnerit qangaaniilli imaat ingerlanneqartarput, aallakaatinneqartarlutillu toqqorsivimmeersunik assiuteqalaarpugut. Taakkua eqqarsaatigalugit ukiuni kingullerni aajuku assi sarsuarusaarput, tassa 84-imiit 86 tungaanut. Inuit ilisarnartut ilaat alutornartut takusinnaavagut. Erinarsoqatigiinni makkua peqataasut aamma ilisarnartut. Alutornavipput. Ivalu, massakkut tusarnaartitsinerit ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit kalaallit taamatut upperisa eqqarsaatigalugu soqutiginninnerat, naalagiartarnerat taavalu immaqa aamma juullilernerani tusarnaartitsinermut soqutiginnittarnera qanoq ippa? Annertuvoq. Annertuvoq soqutiginnittorpassuaqartarpoq. Qujanartumik taanna oqaluffitsinni aaqqissuussat ornigarluarneqartarnerat aamma tuppallernartuuvoq taamaasilluta aamma inuiaqatigiinnut ilagiinnut tunniussassagut juullerpalaartitsinermi imaattoq. Tassami tuppallernartaqaat ornigarluarneqarluartarnerat ilaanni tassani juullimi tusarnaartitsinerni ilaanni matusariaqartarparput. Ornigarluarneqartagaarmata. Kristian, illimmi taannartaa qanoq maluginiarpiuk ilagiisinnissaa eqqarsaatigalugu? Juullimi tusarnaartitsineq aamma Nuummi anguterinersoqatigiit ingerlagallarmata peqataaffigillatsiarnikuuara. Tassa qilanaartuaannartarpoq juullimi tusarnaartitsineq. Inuit ilaatigut allanalaartut naapissallugit. Aamma soorlu allanalaartuninnga ilaqassaagut. Taava nuannaarlutik aamma peqataasarnerit taakkua nuannersorujussuupput. Siornatigut imaat aallukkaluarnikuuarput illoqarfinni allaninngaanniit tikeraartoqarniartarneq. Kisianni massakkut angallanni taama akisutigisoq imaat taamatut ingerlasarneq unitsiinnarnikuuarput. Ivalu Raima, naggataatigut qanoq isiginnaartut eqqarsaatigalugu juulli ornippagut, ukioq naajartulerpoq, qanoq kissaasserusuppit? Neriuppunga kissaatigara aamma uagut inuit tamatta nunatsinni, nunattalu avataani najugaqartut tamatta pilluarnermik, peqqinnermik juulli atorumaaripput. Kristian, illimmi? Tassa uanga nunatsinniit aammalu nunatta avataaninngaanniit maanga Nuummut aqqusaartarsimasut tamaasa qutsavigerusuppakka. Aamma taakkua inuit ilarpassui ilassiortartut Uanga massakkut taamatut sulininnut nakussassaatigisarakkit. Qujaffigerusoqaakka. Sumiikkaluartulluunniit tamaasa. Tassa oqaluffilerisoq Christian Petersen aamma Ivalu Reimer Palasi, qujanarujussuaq suliasi taavalu tusarnaartitsinissamut tunngasut pillugit, saqqummiisinnaagassi, neriuppunga aamma sapaatiuppat malinnaasoqarluarumaartoq, massakkut allamut sammisamut saassaagut. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuarmi inunnut innarluuteqartunut ulloritsitaanni Air Greenland Sulsikkimik suliniummut ilaalerpoq. Maanna attaveqarfigaarput Air Greenlandimi piujuaannartitsinermi siunnersorti Qillaq Olsen. Haluu Qillaq, qanoq ippisi? Hej, ajunngilagut, ulapeqaagut maani Air Greenlandimi. Ja. Paasinarpoq. Tassa nunatta avataani Sulsikkimi suliniut pillugu ingerlareeraluartoq. Massakkut nunatta iluani angallanneq eqqarsaatigalugu Air Greenlandi ilaasortanngorpoq. Suna siunertaraasiuk nunatsinni ilaasortanngornissinnut? Tassa siunertarinikuuarput Sulsikkip suliniutaa, siunertaa tassa imaattoratsigu. Tapersersoratsigu tassa inuit ikinnerussuteqartut tassa ersinngitsumik innarluutillit nunatsinni iluani angallannermi pitsaanerusumik kiffartuunneqarnissaat. Taavalu ersinngitsumik innarluuteqarneq qanoq isumaqarnersoq paasititsiniaassutigerusullutigu kiisalu oqalliserunerulernissaa tassa siunertaralugu ilanngunnikuuvugut. Assimi immaqa takulaartuugutsigu Sulsikkip taakku, aap, tigummiarpatit aamma illit. Tassa aajuku. Ja. Tassa ujamiusaq, tassa ersinngitsumik innarluutillit atortagaat taannaavoq tigummiat. Sulsikkimi suliniut nunarsuarmi tamarmi suliniutaavoq, siunertaalluni ilaatigut ersinngitsumik innarluuteqarnerup ersarinnerulernissaa. Ujamiusap atorneqarneratigut inuit ersinngitsumik innarluuteqartut peqataatinneqarlutillu aporfilersorneqannginnissaa siunertaavoq soorlu angalanermi. Angalasunut imaluunniit ersinngitsumik innarluutilinnut qanoq iluaqutaasinnaava? Tassa siullermik erseqqaassutigerusuppara imaanngilaq Sulsikkimik qilerniusamik atoraanni immikkut ittumik kiffartuunneqassasoq. Kisianni una qilerniusap atornerani takutittussaavaa ersinngitsumik innarluutillit imaassinnaasoq piffissaqarnerullutik imaluunniit naammagittarluni ikiorneqarnissaanik pisariaqartitsisoq. Sulsikkimi suliniummut atatillugu sulisut angallassaq qanoq suliniummut pikkorissarneqarpa imaluunniit peqataatinneqarpat? Tassani Sulsikkip suliniutaani pingaartumik imaluunniit angalasut toqqaannartumik attaveqartut sulisutsinni isiginnaagassiaq naatsut sungiusaatitut atorneqartartut isiginnaarnikuuaat. Tassanilu soorlu ersinngitsumik innarluuteqarneq suunera, Sulsikkip qilerniusap uuma pillugu taavalu qanoq pitsaanerusumik kiffartuussisinnaanerat paasisaqarfiginikuuaat. Kiisalu aamma eqqaarusuppara angalasunuinnaannginnami una Air Greenlandi Sulsikkimut peqataalernera, kisianni aamma sulisutsinni akornanni ersinngitsumik innarluuteqarnermi eqqumaffigineqartussat paasititsiniaanikuulluta. Assersuutigalugu Qillaq tassa ersinngitsumik innarluuteqarsimagaanni angalasussaalluni Air Greenlandimi taanna ujamiusannguaq pineqarsinnaava? Suu, tassa una ujamiusaq, Sulsikkip qilerniusaa, uagut nammineq Air Greenlandimi immikkoortortaqarfiani stationini, mittarfeqarfinni aaneqarsinnaalerumaarput, nassiuteqqammerpakka. Kisianni ilimagivara tassa Nuummi tigoreersimassagaat. Taava sinneri aallersinnaalerumaarput. Torrak taamatut suliniuteqartoqartoq aamma suliffeqarfinni allani taamaattoqartarmat. Tassa Air Greenlandimi piujuaannartitsinermi siunnersorti Qillaq Olsen, qujanarujussuaq taamatut nassuiaasinnaagavit sulilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Illeq tamaanga killeqarpoq, aqagu atisanik takutitsinissaq toqqaannartumik nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq, aamma sapaatiuppat nalunaaqutaq sisamaniit Hans Egedep oqaluffiani juullilernerani tusarnaartitsinissaq aallakaatinneqassammata qilanaartuutiinnarsinnaavarput. Unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.